keso, nangreng nanghu keso, kopi apot aputhak pensi ningve nanglireng kesolo, labang rat aphan, Karbi Anglong arat atum aphan nangli thanji ma? Mane neli kethanji abang ke pan pajirmi dam ke kalilo, office ta pajirmi dam abang ke la BJP atum abang ke non Bithung area lo he, dak Hanthor a-PS ta, mane latum abang ke chokche pik khangjang alo damji abang ke. Kai mata la thurplut thurplut pen kaita la Doctor CM Tuliram Ronghang atengsi lata jakong thurplut thurplut pen non adunlar ma mate la rong a president a secretary ma a VLC mane la arong pen lason a president secretary atum aphan ahoi kipi pen monit aphan areng ahu kapasolok abang ke chokchelo. Lapen ke la areng ahu kapasolok pen jongsi chepahi pulote lake monit aphan ba all Karbi Anglong West chipupe, East chipupe pen areng ahu chepaso nang lapen si chepahi nang pu abang ke chokchelo, lasi ingsamjin pensi lata isi football akhela asonsi khela dula asonlo, lasi lata ingsamjin pen le khela nang chepachun nang, la chonalo. Nangli reng nang aposo atum ke lake BJP party atum lo kadi? Lake theklorlo, lake ningve sonson neliphan nereng aposo abang ke BJP arleng binong lo. Konat lo nangliphan nangtheng ke? Neliphan nangtheng nangchok ke, neliphan ke nangtur phitphit nangdong phitphit lo. Neliphan neli mehang nonta neli ke chelang athai pinlo jo. Nonta la ephar abang ke kalang lo, ervang lo. Ervang lo. Lasi bang ko-an bak dolo nangtheng nang? Neliphan nangtheng abang ke bang phli bang pho do pu office tame arleng aphan chepangthek chelo anta. Neli jongjong abang abang mo neli abang chelang thupo lapu abang ke.